رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ajunan tarètan jamaah sholawat nariyah sè sadhâjâna sangat kaulâ banggakan, sangat kaulâ ta'zimi. Wal akhassu bidzikri sadhâjâna para kiai, tokoh masyarakat, pemuka agama, Jamiatul Hadrah, tuan rumah, sè seppo tor sè anom sadhâjâna sè sangat kaulâ ta'zimi. Sobung laèn, pertama dan pasti yang lebih awal, èkoduwâghi dâ' ka kita asokkor ka Allah. Karena mon ta' karena paparèng rahmat bân nikmat dâri Allah, bâ'-abâ'ân ma' dhâddhi nongko'a kanyaman, ma' dhâddhi nongko'a kakobâsa, ma' dhâddhi nongko'a kanikmat asholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim. Pon ta' ètongko'è kalabân rahmat bân nikmat dâri Allah. Sè paparèng sapanèka tarètan, samoghâ terrosa aghili dâ' ka kita. Amin, amin, ya Rabb. Shalawat tor salam senantiasa terrosa aghili dâ' ka junjungan kita Sayyidil Mursalin, Nabina ommat sadhunnya, Presidenna ommat sadhunnya, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallim wa barik alaih. Para rabu bân tarètan sè èmoljâ'aghi Allah, reformasi terbesar nèka bukan hidup masih di zamannya Nabiullah Adam. Reformasi terbesar bukan masa-masa di masanya para nabi sabellunna Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè reformasi kabhungkaran sadhâjâna nèka sè palèng rajâ. Molaè min-dhimènna nèka reformasi ghi' jhâmanna Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad nèka tarètan pon mèlo pas-ampassa, mèlo bek-serbegghâ, mèlo wet-ruwetta. Mon mangkèn nèka mon jhân ghuru ta' begitu ruwet, ta' ghi' jhâmanna Kanjeng Nabi. Mon ghi' jhâmanna Kanjeng Nabi nèka ma' dhâddhi ghân ngabâsa ka orèng. Nafsi-nafsi dhimèn. Tapè sakalè bâdâ ketidaknyamanan dâlem perkampungan, padisaan bân samacemma, maèn tebbas mon lambâ' nèka. Maèn sikut. Kala' èlang, nyo'bul, kala' èlang, nyo'bul. Mon mangkèn kan enten. Lèng-ngalèng. Ècornè' orèng atèdung bân kètaè kala'. Osom nga' ghânèka. Ghi' bâdâ. Duwâghi dhuli bârâs. Amin. Mon enten ma' dhuli matè sakalè. Karena napa tarètan èman? Dhâggi' dhilâ pon para' matèya, dhilâ pon matè, èkalè kobhurânna lèya', kèng bânnè ollè napa, rowa. Syukur ngala' bângkètta orèng, lambâ'. Bânnya' ta' bânnya'? Pagghuni nga' ghânèka. Kanjeng Nabi ta' ngajhâri nga' ghânèka. Malah Kanjeng Nabi nèka lebur. Kamma orèng sè ngasokanè napa sè èkaandi' baginda Rasul èparèngaghi. Mangkana tarètan Kanjeng Nabi Muhammad teppa' bur-leburrâ neng-sennengnga beliau maca khotbah, toron dâri maca khotbah, sahabat entar ka Kanjeng Nabi, "Ya Ghustè, cè' leburrâ sorbanna ajunan." Aya' kala'. Nèka ghi, mangkana kaulâ kan ta' nyambi sorban. Ghi' toron cè' leburrâ sorbanna. Sè la sèttong kabbhiyan lagi kala'an. Cè' bâbâdâ ghi. Tapè tarètan, sèrèng pon nyamana kaodi'ân, semakin tahun bukan semakin berbeda, cè' akan menjadi lebih berbeda. Rèng seppo kona nyo'on sapora. Kaulâ ècarèta'aghi bângatowa kona nèka tarètan, mon ghi' SD. Engko' cong lambâ' ghi' SD, pas lebur ka bukuna kanca, èporopa jam tangan èbâghi. Padahal lebbi larang jam tangan. Mon lambâ'. Ngghi ta' bhunten? Embiyan lèbât, èkandhângnga orèng ma' lebur sapèna, kateppa'an nyambi mobil, èporop ghellem lambâ'. Mangkèn bâdâ. Èporop la, bânnè rop-poropan. Mangkana ghi' jhâmanna Kanjeng Nabi seperti ghânèka, pon. Karena napa? Sè tojjhu nèka bânnè soal kasennengngan è dhunnya, tapè kasennengngan è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ènangka tarètan reformasi terbesar baginda Rasul. Sè pertama, reformasi Kanjeng Nabi ta' ngajhâri bârâmma orèng nèka sakèrana pènter pencak silat, bhunten. Bârâmma Kanjeng Nabi Muhammad ngajhâri orèng nèka bârâmma ghuna akal sè bisa ngabbher, bhunten. Tapè reformasi terbesar sè èagungngaghi Kanjeng Nabi Muhammad, napa? Reformasi akhlak, tèngka. Mangkana ghulâ èmot ka dhâbuna Kiai Edi Ma'mun. Mon narèya rèya, mon nèngka'anna, mon la kompak bân sampak, arèya toko pamèlo. Mon ghi' partama majhâlânna sholawat narèya, dât-ngodâdhân narèya kala'. Ta' osa rembhâghi makè toko. Anapa tarètan toko urusan budi? Tapè mon soal tèngka, tokoh masyarakat bhuto èsabâ' è adâ'. Ta' mèlè tokoh masyarakat ghânèka lebbi muda dhâri kita. Tokoh masyarakat ghânèka lebbi anom dhâri bâ'-abâ'ân. Ghânèka reformasi. Lha mangkèn bhender kita ada di Orde Baru, reformasi terbaru, Jokowi ta' abhâk-rembhâk bi' kèyaè. BBM motemmo ongghâ. Ruwet ta' ruwet? Mangkana kaulâ enga' ka dhâbuna Ki Dul Haq Zaini. Mangkana odi' rè, jhâ'. Sè palèng nyaman, anyo'on ka Allah, moghâ'â abâ' èparèngana mampu bân cokop. Cella ampon abâ' adu'a sapanèka, tarètan, ongghâ BBM ta' ruwet. Karna napa? Abâ' èparèngè mampu. Tèngghâl pon sanaossa solar règhâ 20. Bensin bisa ghu'-lagghu' misalla 70 saliter, ta' ruwet. Karna kita adu'a ka Allah, moghâ abâ' èparèngè mampu. Kèng nongngep sabloghâ. Parcajâ pon gitu. Allah. Ma' ta' bâdâ kèng duwi berkeliaran bhender ya gini. Ma' buruanna bâdâ mis-amis lè' kèng duwi ka. Arapa? Makè kèng duwiyâ noro' BBM kèya. Ongkos dhâri tangghâ ka lorong, dhâri lorong ka sar-pasar larang, Ka'. Mon dhâri tasè'en, Ka', 1000 molan règhâ. Ongghâ ka pangebbul pertama règhâna 2000, 3000. Dâpa' ka sar-pasar, tangan pertama, 5000. 8000. Ghânèka bânnè sakilo saparapat. Tapè, tarètan, jikalau mengindahkan kehidupan dengan bersyukur kepada Allah, tidak patut bân layak orang kaya memiliki hak pertama èkaangghuy asokkor ka Pangèran. Terkadang orèng nèka nyaot, "Ya Rabb, abdhina ampon asholawat sabuk-tobukka, abdhina ampon nekkonè ka sholawat, pagghun bhâi malarat." Ngghi napa bhunten? Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya'. Wah. Soro sèra ampèna sholawat, terè. Nah, dina. Malah. Nèka tarètan. Padahal ghi, kaulâ aberri' jebolan sampèyan. Jebolan nè, palèng mapan nè. Allah. Saongghuna bâdâ nè'mat palèng kobâsa, palèng nyaman è attassa nè'mat soghi. Ponapa tarètan? Nè'mat bârâs salamet. Orèng soghi belum tentu memiliki nè'mat bârâs bân salamet. Orèng soghi yang setiap hari tiada lain cross check barang kalowar ka dâlem, maso' perbankan kalowar ka dâlem. Setiap hari mobilnya berbeda-beda. Arè Sennèn Pajero, Selasa Innova Reborn, Rebbhu Dokar, Kemmis Becak. Berarti ya serius kan? Allah. Tenang, tenang. Kalau sebut kene, Allah. Wah. Serbek, Pak. Orèng kalowar compo'na bhâi mon soghi pèttengngen. Napa sè èpèkkèr? "Duh, roma tako' bâdâ ngangko'. Essèna roma tako' èlang." Aduh, Ustaz. Ngghi napa bhunten? Duh, tapè mon orèng andi' bârâs salamet, nyaman ta' nyaman? Kobâsa ta' kobâsa? Èghâl pon makè mèles bân arè. Tambeng ta' tambeng pokona pentèng bârâs salamet. Salamet, ngerbung ka bârâ' ka tèmor. Sapa ngobbhâr kampongan, jâ? Jâ', Pak, BBM ongghâ. Allah. Mungkin makèpon BBM ruwet, abâ' ta' noro' ruwet. Karena abâ' nongko' pangèsto dâ' ka Sayyidil Mursalin, Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka kobâsana, no. Lah, bentuk bâdâna abâ' nèka bisa nongko' bârâs salamet. Jikalau kita dalam keseharian kita ta' locot kalabân kita asokkor ka Allah. Ya Rabb, abdhina asokkor ka ajunan. Jhâ' sanaossa abdhina malarat, sè pentèng ghu' lagghu' abdhina pasoghiyaghi, ya Rabb. Amin. Ajunan ngaghâli Ibnu Hajar Al-Asqalani, pangarang kitab Bulughul Maram. Ibnu Hajar Al-Asqalani nèka tarètan malarat. Andi' raji. Ngo'-ngo'an kèya rajina Ibnu Hajar nèka. Makè so' dâi kèya. Ngo'-ngo'an. Suatu saat ketika Ibnu Hajar Al-Asqalani lagi santai duduk beliau, sang istri tercinta nyamperin, "Kang, mara alako, Kang. Masa' bân arè ta' lopot kènto, ècakalan kerrèng sè èkakan. Engko' terro kèya padâ bi' sè laèn, Kang. Bâ'na lakon pèra' ngarang kitab, ngajhi, adzikkèr malolo. Padahal lè-ollèna pagghun sè malarat, bâ'." Nèka sekelas Ibnu Hajar Al-Asqalani. Yang kitabnya Bulughul Maram bukan hanya seantero Indonesia sè maca. Yaman, Kairo, sadhâjâna, Maroko, semuanya menekuni kitab beliau, Bulughul Maram. Hatta sampè' è Pondok Pesantren Wali Songo, nèka ngamallaghi Bulughul Maram. Moga-moga ya, amin. Amin, amin, ya Rabb. Dâlem dhâbuna Ibnu Hajar Al-Asqalani nèka adhâbu sanèka, "Oh, mon nga' jârèya carana, Lè', ayo noro' engko'." Èbhâkta. Rajina Ibnu Hajar Al-Asqalani nèka èbhâkta ka pèngghirânna somor, pas kemudian beliau nèka akerrèk. Diambillah satu timba air dalam somor, dilopon dâpa' ka attas somor nèka dhâddhi emmas. Somor nèka dhâddhi emmas. Sè bâdâ è timba ghâllu, sè awalla aèng dhâddhi emmas. Pas ngoca' Ibnu Hajar Al-Asqalani, "Ya', Lè', pèlè emmas rèya kana' bâ'en. Kèng molaè bâ'en molaè satèya, jikalau engkau lebih memilih emas, ghân satèya bâ'en bi' engko' ètèlaka. Bâ'en kemma mèlè antara emmas bhâreng sèngko'." Nèka Ibnu Hajar Al-Asqalani. Emmas mangkèn satimba emmas. Sapa tao ka bu-ibu, ka the power of emak-emak nè. Ya', Lè', emmas satimba, nyèmpang bâ'en dâri engko' mon mèlè emmas. Bâ iyâ kok nyèmpang aku. Mèlè emmas. Tidak oleh sing ngodâ'ân lagi. Alang. 2022. 2022. Ngghi, napa bhunten? Ngghi, Mas Tewo. Aduh, ya Allah. Aduh, ya Allah. Kaya apa lè' ngono iki? Angel, angel. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa barik alaih. Dan ngawasaki gula paling maca sholawat nari 41 kalè. Pon sawet lain-lain. Udah sè nyaot bok santa' makènè' ngerrem nyakan. Tuh, dusun jâgâna orèng. Mangkana, kaulâ yakin malem samangkèn, sanaossa kita sadhâjâna maos 41 kalè. Kaulâ noro' ngo'-ngo'an ghi dâlem. Macè' abit. Ya Allah. Ya, padha, padha. Terros ya, tarètan. Rajina Ibnu Hajar Al-Asqalani nèka sanaossa pon satimba ghânèka emmas, dibuanglah timba tersebut. Dâ' remma oca'na, "Dina, Mas, engko' makè ta' soghi è dhunnya, sè pentèng engko' pagghun bi' bâ'en." Èghellu', Pak, Ibnu Hajar Al-Asqalani. Nèka Ibnu Hajar Al-Asqalani. Kan kennèng tèro. Ghi. Nèng tèro, yu, ghi. Mangkana tarètan, orèng nèka bhuto istiqomah. Ènjâ' dhâbuna ka Hadratus Syekh Haji Raden Muhammad Khalil As'ad. Mola orèng rèya la nyèttong pangghâliyânna ka sholawat, bârâmma sè ètogu'na sè pas ikhlasa, ètogu'na sè pas istiqomah. Tèla ampon istiqomah bân ikhlas, duh, langngo' odi', langngo'. Walaupun benturan musibah bârâ' tèmor dâjâ lao', pagghun langngo', Pak. Karena napa? Pangghâliyânna possa' kalabân nurra Ghustè Kanjeng Nabi. Pajhâmbhâdhânna bhunarè pèra', ya Rabb, papolongaghi ghu' lagghu' abdhina sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ cè' lakar terro, terro along-polonga. Kaulâ cè' lakar terro, terro along-polonga. Bânnè pèra' dhunnya, akhèrat salanjhângnga. Bânnè korang dhunnya, akhèrat salanjhângnga. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Dhâri bait sè ghellâ' nèka, tarètan, ta' osa dhân-tadhân sampè' nongko' bânnya' bait. Cokop abâ' pangaterro sè èkakarep abâ' along-polong bi' Ghustè Kanjeng Nabi nèka samporna. Bân cara akompola bi' Kanjeng Nabi nèka jhâ' porop bi' cara akompola bâdâ manossana. Karena cara perbandinganna ghânèka jauh, Pak. Kanjeng Nabi Muhammad nèka non, sebelum alam ini ka diciptakan memang ampon bergandengan asmana Kanjeng Nabi sareng asmana Allah. Di padang mahsyar, di Lauhil Mahfud sudah tertulis nama Allah bersanding kalabân kekasihna Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa barik alaihi. Makanya kan terkadang banyak peniruan semakin. Karena abâ' terro pèngèn jadi jodoh dunia akhirat. Nyabis ka Madhurâ, dâpa' ka Joko Tingkir. Ah, Joko Tingkir. Ngaleppè dâpa' ka Joko Tingkir. Repot, Joko Tingkir viral ghâllu, kurang. Ombè dawet. Bisa, jhâ' ghâllu. Sampè' ghi' jhâmanna Joko Tingkir tadâ' dhing ajhuwâl dawet. Sè lakar ghurunganna rosak, lho, sing. Oke, ternyata. Joko Tingkir nèka santrèna Sunan Kalijaga. Walina Pangèran beliau. Yatim. Sanaossa walina Pangèran mampu saantero Jawa ètegghu' kalabân Joko Tingkir, bâbâs ngombè dawet. Duh, ya Rob, ya Rob. Kok iso ngono iku? Ta' èlèngo sira kabèh. Duh, ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa barik alaihi. Tengkena dari saking inginnya memiliki jodoh, tabarrukan kadhâng abâ' ka sèttong ru-ghuru, ka sèttong masaè, nyabis. Ka Joko Tarub, bânnya' perrèng kadhâng ètolès. Siti dan Situ. Tingginya tako' bâdâ sè padâ, kok nyama. Lah, ghânèka tabarrukan, Pak. Lah, bahasa tabarrukan jangan dijadikan bid'ah. Napa abâi sè kandung sè bâdâ è abâ' nèka sadhâjâ tabarrukan ka para masyayikh. Jangan pernah lah kita mengatakan hal sepele dijadikan bid'ah, padahal bâ'-abâ'ân tèngka ghulina abâ' ta' locot dâri napa sè èpakon bân èdhâbuwâghi alim ulama. Pasèra ulama? Al ulama warasatul anbiya. Enga' pas panènga bânnya' sasajèn bân samacemma, terkadang kita musyrikaghi atè. Jangan. Ghânèka tatanan bân carana Wali Songo dhimèn untuk menggaet pangghâliyânna orèng Hindu bân Buddha, marè noro' ka dâ' remma tradisina bâ'-abâ'ân. Sèngghânya, sanaossa bâdâ sasajèn è dhâlemma èyessè kalabân dzikir masemma' ka Allah bân ka Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa barik alaihi. Karena tarètan, ghânèka kodhu ètoro'. Sè èyakinnaghi kalabân dzikkiran pamaosan sholawat. Mangkana sampè' dâri orèng seppo kona nèka tarètan dâri latèna. Dâri latèna enga' sobbhu kora. La ilaha illallah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Muhammadur Rasulullah. Shadiqul wa'dil amin. Lepas kemudian pengko bu-sobbhu, Pak. Adzikkiran ghânèka pengko rèng-orèng. Sobung sè ghellem ajâgâ. Jâgâ bhendher, jâgâ kèng mateppa'. Sapo'. Sapo' wal selimut. Kadhâng malaèkat èco-koco. Maènga' sè tao ka malaèkat, bhâi. Jâgâ nyellang ka jeddhing, Pak. Hubungan malaèkat kula, èngghi. Ajunan bungo dâri sobbhu. Pas entar ka jeddhing, malaèkat bangga sudah. "Ya Rabb, ghilâna abâ' nolès ghânjhârânna orèng rèya. Dâpa' ka jeddhing kalowar, ma' ta' beccè orèng rèya. Apa yang dikau kerjakan?" Akemmè. Bâ, ngoca' malaèkat, "Lu, ya. Ta' entènè kon bi' aku. Èrot-rot sè bi' engko'." Malaèkat apa ngaraghi, ya? Makanya, Allah. Dâri sakèng latèna para ulama-ulamana Allah, èbâca'aghi ca'-bâca'an, ngallè tompo ati, iku limo. Èdzikirraghi ghânèka. Èdzikirraghi ghânèka, kita akompol. Mangkèn jhâ' kadhi adzikir sanèka, tarètan. Bit-abit sakonè'. Biyasana bânnè oca' sè kalowar. Pas ètètè kacana masjid. Mosollana èkentorè. Cè' ngèrèng-ngèrèng rèng tèdung. Buh, bahaya nga' kènè. Bânnya' ta' bânnya'? Bâdâ ta' bâdâ? È compo' ghânèka. Mon è kanto, insyaallah kaulâ yakin. Osa'. Mengapa sih kepotongan cetak terak, ali-ali sholawat. Laèn, Bos. Karena bâbân lampu. Cetak terak bâbân lampu. Tapè kaulâ yakin, ajunan sè hadir arè sè mangkèn, moghâ rajâ manfaat. Amin. Amin. Sanèka tarètan. Tak usah kita hidup dengan ruwet. Karena napa? Fadilahna sholawat. Salaèn sè pon kalabân niatan sè lalèma' dâri ru-ghuru. Enam, tujuh, delapan, bân sampè' 1000. Niatanna bâng-sèbâng. Èstona bâdâ fadilahna sholawat. Sè abâ' nèka mon onèng, terkadang abâ' nèka mèkkèr. Napa, tarètan? Fadilahna sholawat nèka omorra abâ' èpaberkat sareng Allah. Amin. Amin, ya Allah. Mon abâ' ahli sholawat, seberapapun umur kita, mencapai berapapun umur kita, ghânèka èpaberkat sareng Allah. Amin, ya Allah. Misalnya mangkèn kaulâ atanya, kamma nyaman sampèyan andi' omor 70 èpaberkat sareng Allah, pas èrejhekkèyaghi omor 100, pas ta' èpaberkat sareng Allah. Mèlè omor sanapa? 80. Ongghuwân. Sungguh. Mon kaulâ mèlè 100, kok èpaberkat. Apa? Nah, kaulâ ngaku mè. Mè mon tamburuan, gak gede. Ayo, menang kaulâ. Menang kaulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah. Omorra èpaberkat sareng Allah. Allah. Mon pon omor èpaberkat sareng Allah, apapun yang terjadi, seperti apapun lika-liku kehidupan, tenang. Tenang. Napa polè para' molodhân. Oh, cè' bhungana. Kenapa kadhâng orèng mangkat molodhân èkasanga pèssè 2.000. Pèssè 10.000, arèya kabelli Surya, korang. Toju' nèng pun adâ' pangajiân sola'an, pangajiân maulid. Bisan kan bâdâ tong-ghuntongan, Pak. Nah, arèya tong-ghuntongan sè 20.000, senta' pon kabelli roko'. Bâbâ' Kèng mon è Madhurâ ta' kajhâpo', yâ. Kaulâ nèka ngèssè'è ra'as è panggung tèngghi, Bu. Panggung nèka tèngghi. Nèka pon sekelas panggung tèngghi, Bu. Lah, è adâ'ân panggung nèka tarètan katebbhung. Kèng katebbhungnga nèka ètancèkkaghi lèntè bânnya'. Kèng setiap lidi nèka obâng 150, 150. Sobung 5.000, 20 sobung. Tako' bâdâ rèng Jhâbâ, korang. Kaulâ lastarè Kè Zainuri, kaulâ kadâ' lastarè Kè Zainuri pas kaulâ apidato. Pon marè apidato langsung kèyam kaulâ, pakon mimpin kèyam, ghun manjheng, èdhu'-ghurudhu'. Bânnè lèntèna, katebbhungan noro' èangko' kèya. Ya Rabb, cè' lebur. Cinta jâgâna ka Kanjeng. Allah. Mon ghânèka kaulâ tidak masalah, lumrah ala kaprah. Telepon lèntèna tadâ' katebbhungan èpongghâ, Bu. Latèn nongko orèng. Iyâ, èn soro mèkol katebbhung, Bu. Karena cinta ka sholat. Poin sè pertama, orèng mon ahli sholawat, omorra èpaberkat sareng Allah. Tèngghâl pon makè omor 40, omor 50, omor 60, kèng berkat tolang. Mangkana, kaulâ napa bhunga napa polè, sholawat nèka èbâ-kèbâ dalam hal-hal yang bersifat sakral. Ghellâ' kaulâ sore, asarè dhuhur ngakat orèng. Ngakat orèng è Sempol. Ngakat, ètanya'aghi, "Mara apa, Cong?" "Pèssè 100." "Terros apa polè?" "Sholawat nariyah 4444." Oh. Oh, bagus, bisa. Kabulâ cècèl ka sè binè'. Bân pas ta' ècècèl, so langsung maca bân ghâring. Nèka nèng orèng yang makè songko' ono teleng gila. Èngghi, èngghi, Pak, èngghi. Nyatana tarètan, sholawat nariyah nèka bisa. Mangkana napa polè pas istiqomah abâ' mokka' alabâng maca sholawat nariyah. Allah. Mokka'a sobluk maca sholawat nariyah. Nota'a mènnya' ghuring maca sholawat nariyah. Aghurènga maca sholawat nariyah. Mateppa' salèmot maca sholawat. Mokka'a sarong maca sholawat. Sampè' ka nyongka'an maca. Berkat ta' berkat? Berkat. Barokah ollèna. Bâjâ' ngabur, kèra. Rèng nèka tojjhuwân ka sholawat, pèkkèr lu'-bilu' jâ' dhemma. Nah, gini, gini. Sè pertama, omorra moghâ èpaberkata sareng Allah. Amin. Sè kapèng duwâ', la ngala' ghâmpang mangkèn. Sè èsebbhut èkaberrâ' sareng orèng nèka rejhekkè. Sholawat nariyah nèka non, ajunan mon rutin maca sholawat istiqomah sampè' dâpa' ka bângkaliyanna, maftuhur rizq. Bhâkal mokka' rejhekkèna gitu. Bukan dalam artian sholawat nariyah akan menanggung perekonomian abâ', bhunten. Sholawat nariyah akan menunjukkan jalan thariqatul khalas, jalan keluar ka ka'dimma kita kodhu melangkah. Padahal pon paddhâng di depan mata nèka bâdâ emmas. Seraya jikalau kita ambil sudah positif, kita akan menjadi kaya. Tapi faqala, "Rabbi inni dhahibun ila rabbi sayahdin." Tapè Pangèran ta' kasokan, jangan sekali-kali. Contoh, abâ' andi' obâng 100 juta. Allah. Hendak kita mau beli mobil, mudah. Pèra' tinggal langsung pergi ke dealer, beres, kita sudah dapat apa yang kita inginkan. Tapi belum tentu ghânèka barokah. Tapi jikalau faqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Andi' obâng 100 èbu, Pak. Positif bâ'-abâ'ân ngobângana mobil. Kita ambil wudhu, sholat sunnah dua rakaat, asokkor ka Pangèran, "Ya Rabb, abdhina andi' obâng 100 juta, Ghustè. Abdhina bhâdhi ngobângana mobil, bhâdhiyâghi mobil sè bhâkal èobângè sareng abdhina dhâddhi mobilla perjuangan. Dhâddhi mobil sè barokah." Mangkat, tarètan, ngobângè mobil, insyaallah bâdâna kendaraan. Ta' kèra pas èpaburu ka sè ta' aghuna mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana enga' Kè As'ad, kèra. Kè As'ad nèka pernah èparèksanè. Ka'dinto kaghunganna pasèra mobil, Kèyaè? Oh, bânnè dhin bulâ ghânèka. Ka'dinto roma kaghunganna pasèra? Bânnè dhin bulâ. Pesantren, bânnè dhin bulâ. Napa jawabanna Kè As'ad? Mobil, roma, pesantren nèka kaghunganna perjuangan. Pertama engko' aghâbây, pertama kali saya membeli apapun, saya niati untuk perjuangan. Tojjhuwânna ponapa, Kè? Sèngkèn dhâggi' ko' lagghu' dâlâ èurus bi' malaèkat nyaman. Arè mobilla sapa? Mobilla perjuangan. Kan nyaman. Romana sapa? Romana perjuangan. Ellos engko' gak rewel, langsung ke surga Allah. Nèka, tarètan. Nyaman ta' nyaman? Nyaman. Mangkana. Nah, ghânèka carana, ghi. Ngobângana apa-apa, niataghi. Perjuangan, niataghi kaangghuy aladhin sholawat, niataghi kaangghuy napa sè èkabhuto abâ', sehingga bisa dâpa' ka akhèrat kalabân katennangan. Moghâ-moghâ rejhekkè. Amin. Sè terakhir, fadilah sholawat di antarana, tarètan, maèlang emosi. Maèlang peggel, maèlang sompek, maèlang ruwet. Napa polè ka muslimat maèlang cerèmè. Ongghuwân. Masya Allah. Karena bagi kaum lakè' nèka mon sè binè' cerèmè, tegghu'. Maca'aghi sholawat, Allahumma sholli sholawat. Mon èocol pagghun cerèmè, du kalè aghi. Karena kita nèka kadhâng mèkkèr sanèka, lho. Bâ'-abâ'ân andi' dhusa saghunong, mau kita tebus hanya cukup dengan kita membaca sholawat pèra' 10, 11 kalè, ghi belum tentu ghânèka mampu. Kodhu okor, no. Abâ' anyo'on saghunong ka Pangèran, tapè kalabân parnyo'onan sè sakonè' kita maos sholawat bân istighfar, tersendat-sendat sè èparèngaghina ka kita. Dalam hadis qudsi ampon jelas, "Ana inda dhanni abdi bi." Aku iki apa jârè ommatku. Tang ommat karep apik nang awak, ta' kèya apik. Arep bhâghus ka sèngko', èberri'a bhâghus. Ngakèli? Abâ' minta yang lebih dari ghânèka, coba. Lihat, kaulâ pernah acarèta Imam Jazuli. Imam Jazuli nèka pengarang Dalailul Khairat. Karangan sholawatnya luar biasa. Sèttong tempo beliau nèka lagi jalan-jalan bareng santrèna. Sampai di sebuah perkampungan, Imam Jazuli nèka posang. Mau wudu, kumaha ma' ètènaon, ndak ada air. Nèka bahasa Sunda. Mon posang mbiyan ngacung tangan. Nggih. Mbiyan posang kaulâ pon. Posang, abhâjânga ta' nemmo aèng. Ngènoma ta' nemmo aèng. Mau melakukan tayamum, tak mungkin. Karena napa? Terdekat kassa' nèka bâdâ somor. Sè somor aèngnga nèka possa'. Kèng tapè ècello' ta' bisa, sobung tampar bhâreng tèmbhâ. Posang Imam Jazuli bhâreng santrèna. Lagi santai-santai ya ngung-bingungnga, pas bâdâ na'-kana' kènè' nèka lèbât. Ètanya'aghi, "Bâdâ napa, Pa', empèyan ma' posang?" "Oh, engko', Cong, ngènoma ta' nemmo aèng. Awudu'a abhâjânga ta' nemmo aèng. Atayamuma ta' mungkin karena somor semma'." Jhâ' remma ca'-oca'an na'-kana' kènè' ghellâ' ghellâ'. Enga' nang-tennang. "Oh, carèko no opo, Pa'? Sanang ko' bâdâ napa, empèyan? Ta' osa ruwet masalah aèng ghânèka." Napa, tarètan, na'-kana' kènè' ghellâ' nèka nyènter ka somor. Sè somor ghellâ' ghâruwa ècobaè. Ngolbu' aèngnga ka attas. Ongghâ aèng sè bâdâ è bâbâ nèka ongghâ. Ngolbu' ka attas. Tabhebbheng. Imamuna Imam Jazuli tabhebbheng. Atanya, "Bo, Cong, ma' bisa, Cong?" "Bo, ngono aè ko' rèpot." Ca'na Gus Dur, ca'na Gus Dur. Gus Dur, menurut SBY kan lanjutaken. Pon, kah? Sampè' tello periode. Masa jhâ' nongghâ BBM. Kaulâ ghi' andi' sèhèr, kaulâ. Andi' sèhèr, sèhèr. Rasulullah Muhammad. Wah, tandhâna nèka. Ta' kèra ngartè ghi ka Madhurâ. Sè kèra napa, tarètan? Dengan gayanya, na'-kana' kènè'-kènè' ka ètanya'aghi bhâreng Imam Jazuli, "Ma' bisa, Cong?" Ma' bisa. Na'-kana' kènè' ghellâ' ngoca', "Oh, masalah ghânèka, Pa'. Jikalau di perkampungan kaulâ nèka, mau ngambil wudu kè, mau minum kè, cukup lewat air sumur ghânèka, diludahi langsung ngolbu' ka attas." "Ma' bisa, Cong?" Karena semenjak kecil, jikalau bâdâ na'-kana' kènè' nèka pon paham lèsanna ka sholawat, ngartè lèsanna ka sholawat, èwajibbhâghi molaè ghi' kana' èpakon maos sholawat 10.000 kalè. Pakon maos sholawat 10.000. Ma' dhâddhi entar sakellas ghânèka, mangkana ghânèka neng tèro. Hi? Bu-ibu neng tèro. Yuyu. Maca sholawat 10.000 saarè samalem. Langsung empèyan entar ka tèmor compo'na. Bâdâ somor cobaè. Mon pagghun ta' ongghâ, bâli'i polè, maca polè 10.000. Cobaè polè. Ghi' tolos ta' ngènom empèyan. Ta' ngènom mongko, Pak. Ghâring, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Oke, niki. Khasiatta sè pertama, moghâ omor kita berkata. Amin. Khasiat sè nomor dua, moghâ napa sè dhâddhi kendala-kendalana bâ'-abâ'ân selama odi' è alam dhunnya nèka èpamodâ'â sareng Allah. Amin. Amin, amin. Jhughân terutama ruwet sompek, galau bân samacemma. Moghâ dhuli èangkèsa sareng Allah. Amin, amin, ya Rabb. Karena model galau nèka ta' ètemmo, ten. Orèng ruwet, kadhâng ètangalè sabbhâr. Kadhâng orèng ta' sabbhâr, padahal ta' ruwet. Onggu. Kita ngabâsaghi rèng ghilâ ènga'è ta' sabbhâr. Ta' ruwet ghâruwa, ta'. Ka bârâ' ka tèmor nyambi sak, kèra lako. Mon pon lapar, jheng-manjheng è pèngghirra prasmanan. Kalowar orèng ngaparèng. Padahal ghânèka ruwet, kèng kala' nang-tennang. Masa kita kala'a ka sapè? Onèng sapè? Napa lakon sapè? Karena secara ilmu mantik lagi, hayawan nèka bâdâ dua, hayawan natik, hayawan ghairun natik. Manossa nèka kèbân, coma kèbân sè andi' akal. Secara ilmu mantik, dâlem nèka. Dâlem nèka. Mon terros èterrangaghi, gak mari-mari. Masa kita nèka kala' ka sapè? Nèrona sapè, dâ' remma sapè? Ngakan, Ghâdhung, calèthok. Ghi napa bhunten? Ngakan, tèdung, calèthok. Ghânèka. Mon è Jhâbâ, mangan, turu, calèthok. Mon Jhâbâ, Jhâbâ, Jhâbâ. Oi, Jhâbâ. Jhâbâ, Jhâbâ. Mas manossa sanèka ngakan, tèdung. Tidak ada aktivitas. Makanya ajunan nèka asokkor ka Pangèran. Tidak masukkan konsep kehidupan enga' sapè. Malem hadir ka sholawat. Molè abhâkta ghânjhârân. Ghu-lagghu mangkat alako, mempersiapkan kehidupan rumah tangga, nyambi bâlânjhâ palèman ka compo'. Karena napa? Mutiara sebuah keindahan dalam hidup berumah tangga, jikalau di dalamnya berisikan sholawat ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa barik alaihi. Terakhir, dhimèn nèka bâdâ orèng lakona bân arè ajhuwâl kapo. Kèng tapè tarètan sè kapo ghânèka, beliau selalu menjualnya, anggep, jual 200.000 kapo. Bânnya' kapon, èghibâ ka pasar. Kapo ghânèka ampon paju, paju, paju. Saparo, Pak. Saparo bhândhâ nèka èkala', saparona èju'um. Sebenarnya, setiap beliau melangkah, lisan tidak pernah lepas dengan bacaan sholawat. Sholawat èpatanyang ka Kanjeng Nabi. Setiap dapat 100, orèng ghânèka pastè ngoca', "Ya Rabb, dhâddhiyâghi kaberkatan sanaosa odi' abdhina neng sakonè'. Tapè parèngaghi abdhina kamoljâ'ân, ghu'-lagghu' abdhina bisa tapangghi sareng Habibuna Sayyidil Mursalin, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad." Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Sabbhân arè sapanèka, tarètan. Sehingga pada suatu ketika, dâpa' ka pasar, beliau sudah mendapatkan modal, mendapatkan hasil, kemudian melihat bâdâ orèng atokar. Para' ghântè salèng matè'na. Ètanya'aghi, "Apa jârèya?" "Arè andi' otang ka engko' ta' majâr, sè embu'na arè." Wong ghenna' ètanya'aghi, "Otangnga sanapa?" Otangnya disampaikan 2 juta. Bhândhâna ghellâ' bân hasèlla kor èparèngaghi. Ella ambu jhâ' atokaran arèya ghibâ. Palèman, Pak. Tapè ta' sossa abâ'na palèman. Ta' èkaberrâ'. Tapè napa sè èkaberrâ' kaluwargana? Moghâ-moghâ, ya Rabb, kalabân barokana sholawat, binè sè ngèdingngaghi perihal ka'dinto, moghâ-moghâ terro andi' kasakkenan kaimanan. Ghânèka du'ana. Terro jhâlân maca sholawat, sallallahu ala Muhammad. Ajhâlân. Dâpa' ka bâng-labângnga compo'. "Assalamualaikum." Disambut dengan istri tercinta. Nah, ini tarètan. Makanya ketika jangan sampai sang suami menguluk salam lebih dari tiga kali. Karena rasa capek sè luar biasa, kor akan terbayar ketika melihat sang istri ghun salam sakalèyan pas jheng-manjheng è bâng-labâng. Pas pen-lipen, duh, asidu-sidu. Abedda'. Ngghi. Pa-glowing-glowing, gitu. Tapi ingat, ingat, ngghi, di balik istri yang glowing, ada suami yang kering. Ma' ta' kering. Beddhâ' mon ta' sekelas beddhâ' sè larang. Sè règhâ-règhâ 250, sakalè ngangghuy sateplakan 250. Bâ, kering makè sè lakè'. Nyanga-nyangan pèngarè. Malah sampè' ngoca', "Ya Rabb, dhâbu' ra sakalè nyapo, ya Rabb." Mon kèra nya' rèya mon lolo sataon stroke, Bu. Pèrot, pèrot sè lakè' ghi. Janganlah seperti itu, ya. Oh. Èsambut sareng rajina, ètanya'aghi, "Kemma, Mas, ollèna?" "Lu, alongghu kaadâ' ghâllu, sayang." Nèka, lambo', lambo', biyen, biyen. Telepon toju', ètanya'aghi, "Kamma, Mas?" Acarèta. Èparèngè nangghâma rajina. Rajina èparèngè nangghâma, narèma kabâdâ'ânna sè lakè' sè ampon nolong orèng untuk tidak menjadi pertikaian dan saling membunuh. Pajhârâ maca'an sè lakè', sè lagghuna dâ' remma ya, Lè'? Din ghâmpang, Mas. Kan bâdâ kapo-kapo sè bâ'-jhubâ' sè la èbuwâng-buwâng, arowa coba pèlè ghus-bhâghussa. Èpèlè, tarètan, berangkat kalagghuwânna ka pasar, dâpa' ka pasar, ta' paju sakalè. Ta' paju, tapi tidak mengeluh kepada Allah. Ta' ngello ka Ghustè Kanjeng Nabi, jhân tanyang maca sholawat, nèka orèng kona. Abâ' noro' arèng kona, noro' anapana. Noro' ghâtè ajhâlân soko, ta' kèra. Rèng kona nèka ajhâlân soko sabuk-tabukka. Ka pasar ajhâlân soko. Ka masjid ajhâlân soko. Ngaterna' potona ajhâlân soko. Mon mangkèn masjid ma'-semma' sepèdaan. Pènter ghâllu rèng mangkèn. Dhâddhi tanya'aghi, "Dimma, Cong?" "Ka masjid, coba." "Manyambi sepèda?" "Kaburu tako' ta' mèlo." Si, nèka, dhu ta' mangkat bâ'âri. Ma' mèlo. Èngghi. Ta' ngo'-ngo'an, tarètan. Beliau nèka ta' ngo'-ngo'an, jhâ' èpatanyang maos sholawat. Jhâ' èpaghâghâ' maos sholawat. Hingga pada waktu jam dan yang ditentukan kodhu palèman, orèngnga palèman. Sambi maca sholawat. Karena napa? Sè paddhâng pèra' sèttong rasa mahabbah bân cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Orèng nèka ampon karè cinta, dhu. Kèmanè, tarètan, kèmanè. Ajunan orang-orang yang terpilih dâri Ghustè Kanjeng Nabi èkaangghuy terros anyo'onnaghi pamojhi ka Ghustè Kanjeng Nabi. Karena cukup ta' osa sampè' taghâr è dâlem atèna ajunan nèka. Mon dhâbuna Kè Khalil As'ad nèka ta' osa sampè' taghâr possa' kalabân nurra Kanjeng Nabi. Cukup satu biji gandum saja. Sabighina jhâghung bâdâ è atèna ajunan nurra Kanjeng Nabi Muhammad. Salamet. Salamet. Mangkana orèng ghellâ' nèka sampè' palèman, dâpa' ka jhâlân pas tatemmo bhâreng orèng sè orèng ghânèka napa nyamana ajhuwâl jhuko' ta' paju. Karena ajhuwâl jhuko' ta' paju, èsapa? "Bapa', bâ'na ajhuwâl jhuko'?" "Iyâ, ta' paju, Cong, yâ." "Mon bâ'na ghellem, ayo rop-oropan, yâ. Arèya engko' kapo kala' bâ'na, jhuko' kèbâ engko'." Ghellem, èbâkta sè nyamana jhuko'. Dengan bangganya sang istri menyambut sang suami, "Ollè apa, Mas?" "Ollè engko' ollè jhuko'." Karena ta' paju ghellâ' pas rop-oropan. Yâ, binè'en senneng. Ujâ pas jhuko' cakalan potè ko laju. Tapè karena pon anyama kabhunga'an, bawaan seorang suami dibawalah ke dapur, disiapkan pisau yang tajam. Telepon èkerra', nangès sè binè', takerjhât. "Ya Rob," ècellok sè lakè', "Arapa, Lè', ma' nangès?" "Arèya apa rèya, Mas?" "Ma' bunter kènè' rèya." Neng-enneng sè lakè', "Ta' tao yâ, Lè', apa, Lè'?" "Bât, bunter kènè'." Entar ka sè molja. Sè molja laèn, ghâruwa. Berlian. Sè molja, ghâruwa. Des-seddhesanna pon, Pak. Pon, kah? Kaya gini, kah, sè lakè' abhâkta bhârâng ghellâ' nèka, tarètan. Abhâkta napa, ghâruwa? Cukup. Bunter kènè', ghâruwa. Berlian. Ah, berlian. Pon, kah? Iyâ. Jengak, jengak, cara-cara. Cè' anta' ghâllu, yu. Anta' ghâllu, yu. Nomor 60 ka attas, ta' anta' mon. Husen ni locot, Pak. Pasang, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim. Dibawalah mutiara tersebut, èkèbâ. Èkèbâ ka toko emmas, dâpa' kassa' èkoca'aghi, "Nèka sanapa mon èjhuwâl?" Takerjhât. Sè andi' toko emmas takerjhât, "Saporana kaulâ ta' bisa mellè, karna nèka larang ghâllu. Mon sampèyan ghellem, mon jhât lakar ètèpowa orèng ghânèka, karna bânnè kaberkatanna sholawat, insyaallah ètèpo orèng ghânèka." Lah, malah orèng ghânèka ditunjukkan bhârâng sè andi' emmas, bân entar ka sabellâ, "Mon engko' sangghubhâ, pèra' aberri' ka bâ'na 40 dirham." 40.000 dirham. Allah. Larang, lambu. Karena ta' mampu, entar ka toko emmas sèttonganna, toko emmas sèttonganna ta' kellar kèna, bât. Engko' sangghubhâ 80 dirham, 80.000 dirham. Ta' sanggup, sèttongnga èolowaghi sampè' ollè 120. Terakhir ghânèka èbhâkta palèman, dâpa' ka compo'na ghulongghuwân sareng sè binè'. "Ya, Lè', masa' nyaman, Lè'. Bâ' langsung mellè ayam geprek, langsung mellè." Ya, sè binè' langsung mellè bebek sinjai, bebek gentong. Pas essa, es dawet. Joko Tingkir. Ini, Pak, boleh ke Joko Tingkir, la ilaha illallah. Allah. Yang kenapa-napa, tarètan? Selang ketika asyiknya beliau bersyukur kepada Allah, diketuklah pintu rumah. "Assalamualaikum, salam. Ponapa iki?" Artèna nyo'ona sedekana. Lah, orèng sè ghellâ' ghânèka sè pon nyata ollè kasogiyan sè nya'-bânnya'an. 120 èbâgi duwâ'. Iyâ. Èparèngaghi ka orèng sè bhuto. Jhâ' èpangolbu odi'na sareng Allah. Ada yang mengatakan ketika sang istri tidur, Allah Subhanahu wa Ta'ala menunjukkan dâ' remma compo'na è sorghâna Allah. Dâ' remma pemandangan-pemandanganna è sorghâna Allah. Sapa tao, yâ, rèya, arèya ollèna bâ'na lebur asadâka, arèya ollèna bâ'na. Sapa tao sareng Pangèran, arèya ollèna bâ'na, ollèna bâ'na. Mangkana, tarètan, kalakowan apa-apa sè èkaandi' kita mangkèn nèka, sadhâjâna ahlil jannah nèka ngoladhi. Napa polè pas asholawat, karna napa? Orèng mon asholawat ghi, malaèkat nèka toron sadhâjâ. Toron sadhâjâ, pas madâpa' ka Pangèran, "Ya Rabb, bâdâ sèttong dhisa ka'dinto mau sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad." Wah. Sabellun bâ'na madâpa' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, du'aaghi sadhâjâ dusana kasapora. Amin, amin. Nèka dhâbuna Allah. Malè ghânèka èpadâpa' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Bahasanya malaikat sè madâpa' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad bukan hanya cukup dengan sholawatnya. "Ya Rabb, ya Sayyidi, ya Rasulullah, è dhisa ka'dinto anyama Fulan bin Fulan," rèng seppona èsebbhut. Mau sholawat ka ajunan. Faraddar ruh. Allah Subhanahu wa Ta'ala mabâli ka ruhna Kanjeng Nabi Muhammad, èkaangghuy mabâli salamma bâ'-abâ'ân. "Ya Rabb, è dhisa ka'dinto, ya Sayyidi, è dhisa ka'dinto bâdâ nyamana Ustadz Mistawi bin Nika bin Nika." Èsebbhut. Mau sholawat ka ajunan. Èsambut salamma sareng Kanjeng Nabi Muhammad. Nèka bhâbhâsana orèng sholawat. Mangkana ta' osa ketter. Ta' osa ketter kalabân jumlah 4444. Karna jumlah ghânèka pon ittifaq ka ulama, èkaangghuy nojjhu ka rahmatanna Allah, lebbi mempermudah kita èkaangghuy menggapai sèttong kanikmatan, utamana kanikmatan ghu'-lagghu' bisa along-polong sareng Sayyidil Mursalin, Nabiyuna Muhammad. Allahumma shalli wa barik alaihi. Moga rejhekkèna. Amin, amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim.